Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente y bon siman. Bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 11 di december. Ami ta Andrew Vrolijk. Y ami ta Jenny Ray Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, djabièrna último a hasi desvelo di e logo nobo di Weganan Interinsular. Tambe, Departamento di Impuesto ta brinda informashon enkuanto belasting di number di outo. Ademas, nos tin bishita di Minister Plenipotenciario señor Adi Thijssen den studio. Den deporte, Chadwick Tromp su promé wikènt di clinic un éksito rotundo. I den internashonal, tornado na Tennessee ta laga vários morto i herido. Nos ta inisiá di bia ku nos promé informe. Awe den Parlamento di Aruba a inisiá ku e reunion pa trata presupuesto supletorio pa 2023. Esaki ta debí ku e resultado di aña 2023 ta mihor ku loke a premirá. Esaki ta di dos kambio ku ta tuma lugar den e presupuesto. I Prome Minister Evelyn Wever-Croes a ekspresá ku esaki ta un dia hopi importante pa gobièrnu, Parlamento i pais Aruba mes. Awe ta un dia hopi importante akinan den Parlamento, kaminda nos ta tratando e presupuesto supletorio pa 2023. Un presupuesto supletorio ta un kambio riba e presupuesto. Lo bo puntra bo mes dikon bo ta bin ku un kambio na fin di aña? Wèl esaki ta e di dos kambio, pasobra na komienso di aña nos a pasa e presupuesto aña pasá. Na mitá e aña nos a bin kambi'é, adapt'é kaba ku e kambionan di durante e aña, anto awor e kinana nos ta adapt'é na e resultadonan final. Resultá ku nos surplus ta mas haltu ku nos a premirá, e tabata na 1%, awor e kinai ta birando 1.9%. Ku esaki nos tin èkstra entrada òf èkstra fondo di 50 mion i segun e reglanan finansiero ora bo tin èkstra fondo asina, mitá mester bai pa paga debe i mitá Por bai na invershon òf ful mester bai na paga debe, pero si bo kier invertí, anto era mitad di dje lo por bai na invershon. Nos a skohe algun proyekto ku nos ta kier a hasi den hopi tempu kaba pero no tabatin fondo p'e. Por ehèmpel, un invershon grandi den un pòst Oscar di brandweer pa siguridat di nos tur. Invershonnan den skolnan. Ta bin un skol mavo havo na Paradera nos a tende minister bisa awe. No ta 100% sigur ainda ku ta Paradera, pero esei ta e meta. Ta bin un mavo havo nobo sí. Nan ta buskando e lugá ideal i parse ku Paradera ta un bon lugá p'e, kual mi ta hopi kontento di tende. Tambe Juliana School ta bai haya su edifisio. No tin no di keda mas kaminda ku nan ta desde ku nan a wòrdu saká for di nan edifisionan. Ke men bo ta weita ku ta un invershon hopi importante den edukashon ku ta e fundeshi di nos pais. Tambe ta bai tin un invershon importante akinan na Parlamento pa e edifisio pa loke ta trata e ofisinanan i esei ta pa fortifiká nos estado di derecho i nos base demokratiko i asina tin mas proyekto. Mi ta di opinion ku ta un momento hopi importante pasobra Aruba ta promé biaha ku nos ta bin Parlamento pa kambia presupuesto ku un surplus mas halto. Promé ku nos gobièrnu, e gobièrnu promé ku nos, di gabinetenan Eman ta ta bin tur aña na último momento, kasi dia 30, 31 di desèmber ku pagar a gifon i nos ta aki den, ta pasa dèfisitnan di 200, 300 mion adishonal. Desde ku nos a drenta den gobièrnu esei no a pasa nunka mas, semper nos a bin i el a keda budget neutral i awor aki nan pa promé biaha nos por asta Aument'é i pone mas fondo disponibel den proyektonan importante. Pasobra nos no ta invertí sufisiente, pero ku esaki nos ta bai logra di invertí mas. Went un dia hopi importante. Ministernan ta kontestando tur e preguntanan di Parlamento i ohalá ku nos haya sosten di Parlamento tambe pa nos por pasa e lei importante aki i finalisá e proyektonan ku mi a kaba di menshoná den nos demokrasia, den nos enseñansa i den seguridat. E djabièrnè último na John F. Kennedy Center a tuma lugar un konferensia di prensa kaminda gobièrnu di Aruba konhuntamente ku instansianan di deporte di Kòrsou i Boneiru a desvelá logo nobo di Weganan Interinsular 2024. Minister Endy Croes ta elaborá mas riba e Weganan Interinsular komo tambe di e logo nobo. Caminda hunto cu Ibisa di Aruba, Idebon di Boneiru y FDDK di Corsou. Ta tin representantenan oficial di nan, tanto Virgil cu ta e voorzitter di FDDK, Sharifa cu ta e representante di Idebon di Boneiru. Nos ta ta den un conferencia pa por a lansa oficialmente e logo nobo di Weganan Interinsular. Manera nos sa, historia papia cu den aña 70 caba hasta Surinam e tempo a yega di participa. Den weganan interinsular, si a ke para, el a sigui bek. bek despues na 92 pa un bon tempo entre Aruba, Bonaire y Corsou, mas tanto esaki a bolbe stop na 2016. Den nos vision y den acuerdo di gobernacion nos a bisa esaki ta un wega cu nos kier reinicia bek. Manera nos hay oportunidad como representante a papia cu minister, mi amigo Sithree van Heydoorn di Corsou, minister di Deporte y Enseñansa, pero tambe e tempo ey diputado di Bonaire cu ta Kroon, nos a firma un acuerdo aña pasa y e aña aki pa prome biaha despues di 7 aña e weganan aki a reinicia. Ariba nivel di departamentonan, tanto Idebon, Ibisa y tambe FDDK, nan a traha un logo nobo pa weganan interinsular cu ta cuminsa 29 di februari otro aña na Aruba, memey di maart e ta bay Bonaire y e ta caba na april na Corsou. A amplia tambe e cantidad di deportenan di 6 pa 9 y den e caso aki awe nan a presenta e resultado, locual nos por mira den e background aki tambe, lanzando e logo nobo di weganan interinsular. Manera mi a bisa, deporte ta unifica un pueblo, e ta trece nos manera ruman hunto. Mi kier gradici tanto Idebon, Ibisa, FDDK, diputado tambe Clark, Abraham Clark, na Bonaire, cu ta su encarga actualmente. Nos a comprende cu deporte y pronto nos lo bay tin conversacion y reunion cune. Nos ruman Sithree van Heydoorn, minister di Deporte y Enseñansa na Corsou, y sigur Ibisa aki na Aruba pa e trabounan duro den contexto pa por a logra lansa e logo bunita aki pa na weganan interinsular. Y continuando cu mas informe, proyecto Baki den Bario a continua diasabra ultimo. E ocasion aki tabata den districto di Santa Cruz un bes mas. Manera ta conoci, e proyecto aki tin varios siman tumando lugar bou iniciativa di gobierno di Aruba, conhuntamente cu diferente stakeholders. Presente tabata minister di Transporte, Integridad, Naturalesa y Adulto Mayor, señor Ursell Arends, cu ta elabora lo siguiente. 16 di december, tin ultimo actividad di Baki den Bario na San Nicolas. Nos ta haci un yamada na comunidad di Aruba pa haci bon uso di e oportunidad aki. Na tur actividad di Baki den Bario, e prome desperdicio cu bo ta deposita ta metal. Dus zorg pa esaki ta prome poni pa bo por baha tambe y deposita na actividad di Baki den Bario. A la vez, nos kier recorda tur ciudadano cu si acaso abo tin un material of artefacto cu bo no ta usa mas, na tur actividad di Baki den Bario tin Fundacion pa Nos Comunidad. Fundacion pa Nos Comunidad ta ricibi esaki for di bo y ta zorg pa e por wordo entrega na un famia den necesidad cu si por haci bon uso di esaki. Diferente tipo di desperdicio nos ta colecta, nos ta colecta carton, taira, bulk waste, mata, tur esaki nos ta colecta, pero importante pa señala tambe cu nos ta colecta azeta di cushina. Azeta di cushina usa caba, trece esaki, sea den un boter di plastic of un boter di glas cera, asina cu nos tambe por ricibi esaki for di abo como ciudadano. Ta importante pa remarca cu no ta ricibi asbestos na actividad di Baki den Bario. Dus zorg pa bo ta aware di esaki, contacta DTI pa asina cu nan por informa kico ta e miho manera pa proceder cu asbestos. Un biaha mas, un yamada na comunidad, 16 di december, Baki den Bario ta den San Nicolas, haci bon uso di e oportunidad aki. Recientemente, den caya di San Nicolas, a tuma lugar e cendemento di luz y asina a duna inicio na e Christmas Fair pariba di brug. Minister Geoffrey Wever, conhuntamente cu e director di Post Aruba, Guillermo Raymond, ta elabora mas riba e cendemento di luz, como tambe inauguracion di Space 21, unda a showcase 100 stampia di Post Aruba. Cumpra luz nobo, decoracion, di traha duro pa decora full centro y full parti aki di San Nicolas. Y tambe nos lo bay inaugura Space 21, e lugar nobo di señor Tito Bolivar inaugura, unda cu nos ta bay expone e segun obra di arte di Post, cultura awor poni den lijstnan, obra di arte di nos artistanan local. Y tur bay wordo exponi anochi tambe. Dus e ta un nice evento, segun mi. Tremendo evento. Tin hende empresarionan local cu awe ta bendiendo nan productonan. Kier esey ta parti tambe di empeño cu nos ta haci pa nan haya un chance pa bende nan producto y pa nos hendenan local por bini y cumpra y aki cu nos artesanonan local ta traha, produci. Y kier esey ta un bunita momento y nos ta stimula esey, pa nos ta organisa e tipo di eventonan aki. Sigur, minister. 2 siman pasa nos tabata na Oranjestad. Prome ku nos konkluí ku e parti aki, Kidspreneurs ta ta un éksito rotundo e final di anochi ei ta ta tremendo tambe. Sí, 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 e Kidspreneurs ta ta tremendo, nan a bende, nan ta ta hopi kontento i tambe ya tur hende ku a partisipá tambe nos a hopi positive feedback, nan a gusta ku ya e hóbennan t'ei, hóbennan ta partisipá komo ya komo parti kaba awor di nos ekonomia i mañana ta nan ta bai ta e lidernan, e komersiantenan real di futuro i bo ke kuminsá invertí den nan desde hóben kaba. Nos ke wara nan bira grandi. Di yòn nos kier kuminsá yuda nan pa nan wak e oportunidatnan ekonómiko. Osea, di nan nos ta bai dependé. Pa Post Aruba sigur e ta algo hopi grandi, simpel pa Post duna un chèns pa duna e públiko kiko ta stampia, e trabou nos ta hasi pa un stampia. Un stampia ta bai rònt mundu, pero tambe e personanan tin ku prepará e stampia, e artistanan ku ta lokal i tambe nos tin nos komishon ku ta sòr pa selektá tema ku ta reflehá e pais Aruba. Sigur, sigur un pregunta, stampia, hopi bes por ta e hobennan no sa dje esaki, e importancia di stampia. Stampia ta parti di nos historico, no? E ta parti di nos cultura y tambe ta refleha hopi cosnan cu a pasa den Aruba y tambe nos clientenan cu ta spaar stampia rond mundo ta algo cu rond mundo ta hopi importante pa e stampianan y Post Aruba. Stampia riba su mes, e balor ke ta trese kuné, kisas bo ta kumpr'é, bo ta bisa ke no tin un gran balor, pero e balor sentimental ku hendenan ta krea kuné ta uno grandi. E stampia no ta pèrdè balor, segun e añanan bai e ta haña mas balor simplemente pa e e kontenido ku e tin den e stampia i tambe e parti ku ta reflehá e pais ku ta parti di su kultura. Tin 30 dia públiko por haña chèns pa wak nos stampianan, pero nos tambe tin pensá di por kuminsá ku algu den nos pòstkantornan den San Nicolas i Oranjestad pa unda klientenan por wak e stampianan i tambe reflehá den e temanan ku nos ta bin tur e añanan aki. I ora nos bolbe, nos kolega Giovanni Muller a konversá ku direktor musikal di e Big Band, ku lo presentá 70 aña di Aruba su mihor kanshonnan di karnaval dia 5 di januari próksimo. I tambe Sindicato SADA presente na Corte di Aruba awe haya sa mas una bes nos bolbe. Ora bo risibí bo karchi di Fun Domino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe pasword. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fenomeno! Scratch, spin, match and win! Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. AMC Unicorn, the season's best! Shop awo y probecha di te cu 40% di descuento cu nos campaña di fin di aña. Cu cada compra di 25 florin of mas, bo ta participa pa gana hopi premio. Y tambe Spin the Wheel, participa pa haya diferente descuento. Shop awo, paga te aki 90 dia y te cu 40% di descuento na tur nos tiendanan. AMC Unicon, the season's best. Y nos ta ultimo dia di aña 2023 y Cuerpo Policial a cuminsa controla autonan, entre otro parti di impuesto. Beverly Romano di DIMP a comenta cu tin un grupo cu no a paga impuesto di auto, sea completo of nada. Ademas, el a agrega cu tin actualmente 89.629 auto registra, na unda 17% no a cumpli cu e pago di impuesto. Beverly Romano ta elabora. Ta asina cu, en berdad, semper tin un grupo cu ta cumpli bon y tin un grupo cu no ta cumpli bon. Y na e momento aki, berdaderamente, nos tambe a tuma nota cu e cuerpo di polis a cuminsa controla, entre otro, e parti di impuesto. Y esaki ta hopi necesario pa motibo cu na momento cu un automobilista ta dicidi cu ta subi caretera na publico, e mester percura pa tur su documentonan ta na orde, e keuring, e belasting, e seguro. Esaki ta hopi importante. Pa loke ta e cifra, nos tin cu bisa cu na e momento aki nos tin 89.629 vehiculo di motor registra. E categoria mas grandi ta e categoria di vehiculo personal, anto e categoria di plachi A, cu ta 77.605. Di e grupo aki nos tin un cumplimento di 81%, cu ta 72.752 vehiculo di motor cu tin pago registra riba y nos tin 19% cu na e momento aki ta keda no, ban bisa, no 19% ey no tin, no ta tur no a cumpli. Nos tin 17% cu no a cumpli y 2% di personanan automobilista cu a entrega nan plachi di number indicando cu nan no ta usando nan auto. Y esey ta hopi bon, so na momento cu bo no ta usando bo auto, pa ki motibo cu por ta, ta semper recomendabel pa entrega bo plachi nan, anto ora nan e bo tin chance cu bo no tin mester di paga e impuesto concerni. Pa loke ta 17% cu no a cumpli, esaki ta representa un total di 14.806 plachi di number cu no tin cumplimento di pago completamente of parcialmente. Den cifra, ta 5.606 plachi cu nos tin na momento cu caminda e automobilista paga solamente e prome mitar di aña 2023, anto e falta pa paga ainda e di dos mitar di aña 2023. Na momento aki, nos mester tin, of tur automobilista, lo mester tin aña 2023 paga completamente. Y nos tin un cantidad di 9.200 number cu no tin pago at all di 2023 riba nan. Awor cu nan, Departamento di Impuesto ta ofreciendo un areglo di pago pa esnan cu tin debe di impuesto di vehiculo di motor te 2022. Aña 2023 si mester paga completamente, prome cu por wordo permiti pa paga 2024. Y ta fastioso pa bisa, pero na momento cu e deadline pasa, e sistema di nos ya caba tambe saca un naheffingsaanslag cu un cobransa adicional pa e automobilista. E naheffingsaanslag ta wak, si bo no tin e prome mitar di aña paga, por ehempel, si bo belasting ta 300 florin pa aña, e prome mitar ta 150, e sistema bay genera un boete tambe di 75 florin riba e suma ey, e boete ta 50% di e suma cu tin habri na e momento ey. Y esey ta tur ta gastonan cu ta innecesario pa un persona por carga, si solamente e por cumpli cu e pagonan. Obviamente, na Corte di Aruba ta presente un grupo grandi di trahadornan di douane pa exigi cu gobierno di Aruba ehecuta e acuerdo di 21 di juli di 2017, firma pa ex-minister Bermudez. Nos di Telenoticia a un entrevista cu e presidente di sindicato SADA, Edward Maduro, pa splica e caso den corte. Na 2017, juli, pa ta exacto, dia 21 di juli di 2017, sindicato SADA, cu ta representa miembro di e cuerpo di aduana, a firma un protocol. Cu e minister di Finanzas y nos e momento enanan nos a yega na un punto final pa locual ta trata e reorganisatie. Anto a cuminsa cu e ehecucion di e acuerdo akinan e protocol. Gobierno a cambia na final di 2017, ora gobierno nobo a sinta e minister di Finanzas a sigura nos cu lo bay cumpli cabalmente of caba di cumpli, pasobra ya nan a cuminsa cumpli caba cune, caba di cumpli cu e acuerdo kinanan y nos a haya confirmacion di Minister President tambe cu lo bay cumpli cune, pero dos aña cu nan a keda bisa nos priminti cu lo bay cumpli, lo bay cumpli, na september di 2019 nan a pasa nos un cuchu den nos lomba bisa nos cu nos no ta cumpli mas y nos ta bay draai cos. Anto nan kon nan kuminsá, nos bai welga, tabatin baria akshon ki koni i tabatin dos kaso den kort geding, tabatin un kaso ku SADA mes komo sindikato a span kontra gobièrnu, unda ku nos no a haña rason den sentido ku segun korte a bisa ku SADA no ta aanvankelijk pa bringa esaki i mester wara te ora ku kada ámtenar haña nan landbesluit individual pa bai korte. Nos a bai hoger beroep Komo SADA, SADA nos e kaso wòrdu tratá. Lamentablemente nos tin ku bisa ku te dia di awe ainda nos no haña un uitspraak den e hoog beroep ku SADA a entamá kontra gobièrnu. Meanwhile, kada ámtenar a haña nan landbesluit individual i nos a hasi kumpli ku korte den promé instansia i tur ámtenar, riba kasi 160 ámtenar, por bisa práktikamente ful e aparato uniformá di duana a bai Den bezwaar kontra Land i nos tin ku bisa ku esei awor esei ta e kaso ku awor tratá awe. Si mi no ta erá na mei ta tin un regiezitting unda ku mirando e embergadura di e kaso kon grandi e ta ku tin shen kasi 160 ámtenar a bai den bezwaar korte a disidí pa hasi un regiezitting pa hasi un planning kon ta bai trata e kaso aki i e dia ei korte a disidí ku lo bai trata e parti algemeen promé esta awe. I despues lo bai trata e kasonan individual. I esei a sosodé awe. Awe ta den e kaso algemeen, unda a trata esaki. Nos tin ku remarká ku bo ta wak ku e esnan ku ta bin representá gobièrnu no ta sinsero. Bo tin un DRH ku tin ora bo ta bisa ta mahos pa usa e palabra gaña, pero nos no tin otro palabra pa usa kiko DRH ta hasiendo. No nèt DRH ku ta esun ku ta papia di integridat kada rato. Bo tin un DWZ ku tambe awe a mustra di ta hopi unprofessional pasobra durante tratamentu di kaso a yama tur duana ambtenaar den korte ora e ta dirigí su mes na hues el a yama tur e duana ambtenaarnan pa egoista anto mi ta kere esei sigur ta hopi unprofessional di esnan huristanan ku ta den e departamento akinan. Presidente di sindicato, señor Maduro a indica cu nan lo mester sigui bringa pa nan derecho y cu ta den espera di loke ta bay sosode despues cu huez pidi Land Aruba pa entrega algun documento y asina e caso continua den luna di januari. Akinan nan bo ta wak cu manera cu e huez den corte di prome den kort geding na 2019 a bisa cu Land Aruba ta un onbetrouwbare onderhandelingspartner, awe ta demostra un biaha mas cu Gobierno, esnan cu ta representa e ministernan no ta di confia, pasobra ta tin un trocemento di berdad formal den corte awe y e ta un lastima y nos a pidi corte pa yama tur esnan cu ta ta envolvi e dia enanan den e e totstandkoming di e convenant pa bin duna declaracion, bin wordo pa wordo scucha den corte, entre otro ex minister Angel Bermudez, e Un di e medewerkernan di DRH ku e tempu ei tabata bini di Kòrsou, ku ora ku mi ta kere el a wòrdu gepost bèk na 2018 ora ku el a wak ku gobièrnu ta bai kambia di direkshon pa ehekutá e konvenant. Nos a pidi pa skucha tur e hendenan kinan pasobra esnan ku a bin awe por ehèmpel den korte no ta papia bèrdat. Anto nos ta bisa esei ta un lástima, pero Dios mediante nos lo keda perseverá i nos ta spera ku nos haya rason na final pasobra e bèrdat tin ku sali na kla. I kisas ainda nos tur no a komprondé e embergadura di evento aki. Riba senario ta bai tin djes instrumento di metal i un sekshon rítmiko di taya. Huntu ku nan, kantantenan pa interpretá e ritmonan ku a subi kaya den nos último 70 aña. Nos ta midi e pulso di karnaval atraves di su ritmonan bailabel I Seitar ta rekonosé esaki. Dia 5 di yanüari 2024 tin un tributo na e músika aki, presentá pa un big band. Giovanni Muller a kombersá ku e direktor musikal di e big band. E proyecto aki ta un dream come true, anto mi ta sumamente contento y agradecido cu e director di Setar a considera ami pa ta e director musical y director artistico di e proyecto aki. Ami a kies pa aregla cierto di e canticanan. Predominantemente mi a kies e canticanan mas trempan den e trayectoria di carnaval. E big band tin su rekisitonan, tin su eksigensianan. E kon bo ta areglá p'e, kon bo ta purbi di hasi uso di orkesta, pero tambe no drenta, no pasa den e kaminda di kantante. E brass playersnan mester tin konsepto di kon pa toka den big band, skucha otro, afiná, tin un sonido. Pa unda mi ta bai buska e hendenan aki nan? Bo ke ta parti di e proyekto kinana? Bo mester vòg e Vocal Coaching Sessions. Nos no por eksigí, nos por enkurashá. E ta bai ta un siman hopi heavy pa tur e músikonan, pero nos ta bai hasi un bon trabou sí. 70 aña di karnaval ta resoná ku e melodia i ritmonan pegahoso di tantu e kalipso i e soka. Atraves di dékadanan, e músika di karnaval a desaroyá, tumando formanan nobo ku ta kapturá e spiritu di kada era. Artistanan legendario a surgi i nan bos a bira e himno di Karnaval di Aruba. Awor, Seitar ta mustra ku su kurason tambe ta bati ku karnaval. E kompania ta bai hasi un tributo na 70 aña di músika karnavalesko ku partisipashon di vários kantante apoyá pa un big band di músiko lokal i djafó, un asuntu ku ta entusiasmá e direktor musikal Carlos Besleu. E oportunidat pa skibi músika di kalipso ku ta hopi serka di mi kurason den e bezetting aki, e big band setting, ku ta kuater trompèt, kuater trombon, sinku saksofon, anto sabiendo ku e orkesta ta bai toka bo muzik manera ku el a wòrdu skibí. Konsiderando ku e proyekto aki tin di haber ku Road March i Calypso Somewhere, kon esaki a afektá bo aserkamentu pa areglá pa un big band? Kon e muzik di Road March Calypso ta awo, e ta aktual, pero bo skucha muziknan di ántes, e calypsonan di ántes, sinkuenta aña pasá, sesenta aña pasá, nan ta ta hopi, tin hopi areglo ta ta going on. Es mas, Sparrow mes ta bisa ku tempu e ta ta yòn, ta Billy Eckstine e ta ta skucha. Ku ta big band, anto hopi di e muziknan di ante, muziknan bieu di calypso, pero bo skucha e areglonan, ta areglonan bastante profundo. Anto e esei ta hasiele ku pa mi na e momento kinana pa wak kon nos por bai bek na esei pa tin areglonan musikal ku profundidat pa ku e proyekto aki. Bo tin Desafio pa areglá músika ku ta ekspandé over di shete dékada di tradishon di karnaval. Ami a kis e kantikanan bieu. E kantika mas bieu den e proyekto aki ta un kantika di Young Quicksilver. Mi a hasi areglo di di un medley di kantikanan di bòksu. Tourists and all man they having a ball Nothing you do can worry them at all You can Anto tò ta hopi fásil pa pa desaroyá e melodianan, pues e kantikanan tò ta tin melodia. Nan no ta kantikanan ku e liñanan vokal di e kantante ta un dos noot. Dus esei a hasiele ku ora bo tin e materialnan e ta fásil pa pa ekspandé riba dje. Pa dékadanan, festivalnan a señalá e artistanan di e ritmo vibrante aki ku ta impulsá e selebrashon di karnaval riba kaya. E intérpretenan ku lo ta riba esenario sa ku ta un kos serio i ta preparando nan mes. Merci Señor, merci Señor, merci Señor. Merci Señor, merci Señor. A traves di un alma karnavalista, Seitar ta rekonosé e bosnan ku ta man'é un eko a traves di diferente era i ku a fèrf e kambas di karnaval ku ritmonan inolvidabel. Direktor musikal Carlos Bislip ta ilustrá kiko ta su speransa di reakshon di públiko ora nan skucha e interpretashon di 70 aña di músika di karnaval pa promé biaha presentá pa un big band. Mi ta spera ku esunnan ku bin wak ku nan por bisa, Wow, mi no ta ta sa ku nos muzik por wòrdu interpretá asina. E ekspektativanan di e e mironesnan òf e karnavalistanan ta un kos. Dus abo komo areglista, komo músiko bo ke bo ke stretch un poko mas ku Ku hende por bisa, Wow, e koki, e koki ta bunita. Bo sa, e ta diferente. E Club Kibrahacha durante e aña tin varios actividad pa su miembronan. Un di nan ta e rifa cu anualmente ta tuma lugar den e luna di juli. Señora Lucia Hoek ta conta mas riba e rifa cu a tuma lugar awor y locual tin den e luna di december pa e miembronan di Club Kibrahacha. Awe mainta den presencia di notario nos ta tin nos rifa anual. Normalmente ta na juli pero e aña aki nos ta schuif e pa december pa motibonan fuera di nos alcance. Pero nos a logra y mi por bisa cu e tawata cien por ciento bendi. Dus nos ta hopi contento. Esaki ta un rifa ku no ta tuma lugar tur aña i e mesun loke nos ta generá ta bai bèk den nos mesun miembronan pa aktividatnan i tur otro kosnan ku nos tin ku hasi pa kibra hacha mes. Tur miembro por a partisipá, tin miembronan ku a bende mes a bende yuda nos bende tickets, kompanianan full rònt di Aruba a koperá i esei nos tin ku gradisí sigur na un i tur ku a hasi esaki. Danki pa boso koperashon. Paso un man ta yuda otro y asina nos por a mira un exito awe sigur hopi grandi. Nos ta basta druk e fin di aña kina no. Nos tin awe nos a tin e loteria cu por cierto ta basta trabou pa haci pero un ta yuda otro y nos a logra y e tabata un succes awe mainta pero tambe pa otro siman dia nuebe di december Nos tin nos concierto di Pasco. E concierto di Pasco ta dos grupo cu ta haña les di cuarta henter aña. Dus december nos ta pone un concierto pa nan, pa nan mes presenta tur loke nan a haci durante aña. Aparte di esey, en bes di toca cuarta so, nan ta busca nos mesun miembronan pa canta. Dus nan ta bay dileta nos cu algun canticanan di Pasco. E ta nuebe di december riba un djasabra di seis or pa ocho or. E ta pa publico, dus tur hende por bin, entrada ta gratis. E ta akinan mes na Kibrahacha, riba nos plenchi, dus e ta tremendo. Dus tur hende ta welkom. Nos tin un un caminda cu nos por bende algun cos di bebe y sigur pasabocanan lo no falta, no. Y tambe nos ta bay cera e aña cu nos Christmas lunch cu ta bay ta dia 21 di december na Hilton. Esey ta pa miembro y nan introducey. Esey lo ta e de laatste actividad tambe pa e aña aki. Despues a Kibracha lo cera y habri dia 3 di januari bek cu su dande. Y televidente mas acurato nos tin hunto cu nos den studio Minister Plenipotenciario Señor Adi Thijssen. Keda cu nos, no bay niun camina, Telenoticia ta continua. Oma, oma, mi kier. Bon dia, oma. Bless ven busca mi. Ayo dushi. E lo duna bario bida si bisiña. Siña! Con a bay? Mi tin un sorpresa. Sorpresa! Alegria, alegria. Den curason di un pueblo cu ta canta y celebra. Alegria, alegria. Pa comparti su gran felicidad cu el. Ku e magia di e temporada aki, yena bo kas tambe ku amor i alegria. Felis dianan di fiesta di parti e famia di Enia. Enia. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gaina bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Danki pa keda ku nos televidente mas ku klaro. Manera nos a menshoná un ratu pasá, nos tin huntu ku nos awe Minister Plenipotenciario señor Adi Thijssen, ku ta awe di bishita aki na Rua Folia Siman y ya caba mañana ta bolbiendo bek Hulanda. Feliz anochi Minister. Sigur conta nos un poco dje bishita aki na Aruba den e luna di december. Sigur, feliz anochi. Danki pa tin mi kinan awe ku bosonan. Bèl, nos ta hopi kontentu ku nos ta na Aruba bek pa trabou. Nos a yega dia 30 di novèmber i e reunion a kuminsá mesora i te ku manera bo mes a bisa mañana nos ta bai bek. Mi a bisa mi ta hopi kontentu pasobra ku nos ta tin varios dus bisa reunionnan ku vanzelf ministerraad kual mi ta parti di dje komo advies e ministernan individual pero tambe bo tin ku tin reunion ku e departamentonan konserní vooral loke ta onderwijs loke ta DRH loke ta buitenlandse betrekking parti di justitie asina su forma dus nos reunionnan. Pero nos pone atencion tambe na sector priva. Mi ta tin dus reunionnan tambe cu ATIA, cu Camara di Comercio y tambe cu AHATA. Y banda di esey tambe mi a tuma dus tempo pa manera un EPI, cu ta hopi importante, dus mbo, beroepsonderwijs. Dus ami ta hopi contento, nos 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 tabata tin bon dus gesprekken, bon Pensamiento, Kon nos ta bay sigui foral pa binti binti kuater? Binti binti kuater mes enseñansa, si nos kuminsá na enseñansa, kiko ta e plannan ku por tin den pipeline? Nos sa ku tin hopi parti manera e kasnan, e vivienda tambe semper ta bay keda un problema te ku ainda. Tin un gobièrnu nobo si andando, ta preparando, pero kiko asina tòg pa parti di gobièrnu di Aruba enseñansa ta enserá? Pasobra esei ta gran parti di loke nos ta ei tambe na Hulanda. Sigur. Hopi bon. Mi por bisa bo mi mes tabata hunto cu Minister di Onderwijs señor Endy Croes presente na e Vierlanden Overleg. Hopi bon overleg tabata tin y cierto palabracion a tuma lugar, esey ta un. Mi por bisa cu ami mes como dus Minister Plenipotenciario na Gabinete di Aruba hunto cu Minister di Onderwijs nos a palabra cierto cuatro punto sigur cu ta hopi importante pa nos loke ta toca onderwijs cual ta e begeleiding di e studiantenan. Fe prome bia manera nan yega te ora nan kaba esei ta e bedoeling. Tin esun ku nan ta yama free movers nan, esei ta esunnan ku ta bai ku nan no tin Aruba lene pa nos por begeleid nan tambe, esei ta e idea. i tambe loke ta seguro, pasobra e seguro di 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 loke ta trata pa e studiante ta hopi importante pa nan sigur kon nan ta sigurá i kon e kos ta bai. Esei nos ta bezig kuné tambe. Anto vanzelf e huisvesting manera bo ta bisa, kual ta hopi importante, nos ta bezig tambe pa yuda den esei. E ta un problema grandi ku Hulanda mes tin algemeen, pero anos ta proba di trata pa yuda nos studiantenan den esei. Un komi por bisa bo tambe ku nos ta proba tin mas relashon ku e studiantenan den sentido ku nos ta bai tin mas interaksie ku nan, interkambio ku nan, den sentido ku bo a bisa kuater bes pa luna, kuater bes pa aña sigur nos mester tin un lezing grandi òf un simposio ku nan. Bo tin ku laga bo studiantenan partisipá. Esei ta e idea banda di otro bo a bisa aktividatnan ku bo ta bai organisá manera Arubadag, manera cierto puntonan cu bo sa cu mi mente tabata sa den e parti deportivo tabata tin semper estudiantenan ca cunsa bijvoorbeeld den e parti deportivo nan tin un softball Aruban su softball toernooi. Tremendo tabata ta, nos ta participa. Entonces tur esenan ta agrega pa nos por tin hunto un relacion fuerte cu nos studiantenan. Awor lagando un banda e parti di enseñansa, durante henter aña Aruba ta ta den negosiashonnan ku Hulanda, huntu ku Sekretario di Estado señora Van Huffelen. Awor aki, na òktober último, nuebe di òktober, den oranan lat di Hulanda, Aruba ta firma i ta bin yamá un strafrente. Kon ta bayendo ku esaki i kiko ta e kombersashonnan despues di e Rijksministerraad mes, despues di a tende e palabra ku Aruba ta usa komo strafrente? Sí, sigur esaki ta algu ku ya a bin dilanti, e ta parti di e posishon ku Hulanda a tuma, nos no ta akuerdo kuné, pero e punto di bista di nos ta ku nos ta dialogá ku nan, nos ta sinta na mesa ku nan, nos ta sigui negoshá ku nan. Bèrdat ta ku nos a firma pasobra nos mester a firma, pasobra asina ta, bo tin ku prepará bo mes pa kumpli ku esei, pero mi por bisa bo si ku den e desaroyo aki, den e proseso aki, nos ta hopi fuerte pará i mi ta hopi kontento ku e posishon ku Minister Presidente a tuma, e kabinet a tuma di Aruba, pasobra bo ta wak tur e puntonan, tur argumento ta nos banda. Esei mi por bisa bo wòrdu konfirmá dor di e loke Eerste Kamer Dus e Senado di Hulanda a mes a bisa. Nos minister president a duna su presentacion, mi ta ta hunto cune cu mas participante di e delegacion. Pasobra bo tin cu wak asina cu e Senado no ta politiconan ta, nan ta wijze heren en wijze dames cu ta bin via Provinciale Staten nan ta bin Senado. Anto nan a scucha nos, nan a wak e presentacion y nan di, wak, nos ta kere cu e koki no ta bon. Dicon ta trata Aruba asina? Dus, no ta palabra di nos, ta palabra di nan. Anto esey ta duna bo e forsa, pasobra nan ta mustra tin something wrong. Pero bo tin cu yega na otro. Ke men ami ta wak asina aki cu nos ta bay, nos ta bay den bon caminda, decision tin cu cay, nos no yega na consensus ainda, Bo ta bezig ku un un gobierno demisionario. Bo mes a bisa e pueblo a bai elekshon, nan a eskohe nan representantenan. Bo mes ta wak ta bai mas segun un rechtse kabinet, PVV, BBB, NSC, anto ku VVD komo gedoog pa gedoog e parti aki den parlamento. Ami ta kere ku e no mester ta problema pa nos. Nos argumentonan ta fuerte. Hopi duidelijk, hopi kla. Dus si nos no yega na un consensus ku e gobierno aki, demisionario tok ku ta ainda, mi ta kere ku nos lo sinta ku e gobierno nobo i nos lo wak kon unda nos ta yega ku nan. E sentimentonan? Kiko ta e sentimento ku e gobierno ku a wòrdu elegí na e momentonan aki i mirando ku nos ta saliendo for di un otro tipo di gobierno, kiko ta e sentimento ku minister mes ta hayando awor aki? Si, e ta asina ki bèrdat e tin impakto Den dos manera, manera ami ta wak. E prome bo tin ku wak e impakto den e komunidat hulandes mes. E wak e e siudadano hulandes a eskohé su representante i bo tin ku respetá esei. Nan a bisa tende awor ke nos ta bai kis pa yu hende un spera, PVV ku ta un partido hopi bia nan ta diskutí riba dje, a sali partido di mas grandi, nan ta respetá esei. Mi por bisa si ku nan lider polítiko Wilders a posiciona su mes mas suave si. El a baha e tono. El a baha e tono, pero ya, e grupo di hendenan ta bisa, no, nos tin ku kere ver para creer, pero esei ta keda na nan, bo tin ku dun'e oportunidat awor, ya, e ta keda. kiko ta bay pasa, pero bo tin ku duna e oportunidat pa forma e gobièrnu. Loke ta toka a nos mes komo pais Aruba, komo pais outónomo den Reino, mi ta kere ku e no mester bira un problema pa nos, pasobra nos no ta djawó e partido aki ta, el a tin diesinku, binti aña kaba ta eksistí, nos a deal ku nan den ipo overleg, den Tweede Kamer, mi mes stop ku nan, traha huntu ku nan den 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 kasonan di Rijkswetten ku nos mester a trata. Anto nan ta bisa bo lo siguiente, nan ta bisa wak, nos opinion ta ku nan no ke pa bo bin bati na porta pidi nan plaka kada bia, nan no ta, nan no ke pa manera bo ta, bo mester garga responsabilidat pa bo mes. Anto e ora ei nan ta bai hasi moeilijk ku bo, komprende? Nan ta hard, nan ta skerp, pero pa Aruba esei no ta un problema, pasobra Aruba semper a fia plaka fia kapital internashonal, internashonal kapital marka, ta prome biaha nos a fia fia Hulanda dor di covid. Pero nunca nos ta haci, kimen anos ta riba nos mes, anos semper a garga responsabilidad, Aruba semper a cumpli, dus ami no ta wak un problema pa yega consensus cu e gobierno nobo aki, pero nos tin cu wak vanzelf, pero ami ta kere cu gobierno y kabinet Wever Croes ta para duro. Ora bon, e hende aki ta wak e desaroyo. P'esei mi ta hopi contento loke e Eerste Kamer a trece. Nan ta bisa duidelijk. Anto nan a usa e palabra, anto no so a usa e palabra, nan a usa e palabra. Professor Nicolai a bisa duidelijk. Bo ta verneder e Rubianonan. Bo ta straf e Rubianonan. Dikon? Pakiko? Kòrda bon, yun hende no tabata sa ki tempu covid ta bin stòp. Yun hende tabata sa ora covid baha ki dia Aruba ta pick up. Aruba demostrá, ey, den wak bo rònt den regio, nos kei, bai duna nos e steun in de rug. I ami ta wak e problema, wèl, toezicht tin ocho aña kaba. Nos ta paga e debe? Sí, nos tin bai paga e debe. Nos tin paga renta? Sí, nos tin paga renta. Wèl, pakiko nos tin ku bai paga un strafrenta dis pasobra nos no ke firma un rijkswet? I nan tin ku komprendé, ta tin evaluashon di e rijkswet ku Kòrsou ku Sint Maarten ta tin. Of tin ainda. Tin. A resulta cu e no ta, no ta, no ta, no ta beneficioso pa nan. Awor dicon tin cu forsa nos den un co cu eigenlijk no ta bon. E laf ta traha, el a demostra, Aruba ta bay dilanti, Aruba ta creciendo, nos tin un surplus, ke men mi ta wak cu tur, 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 bisa tur factor ta na nos banda. Pero e ta keda na E politiconan pa yega na e consensus, mi ta trobe bisa mi tin full mi confiansa den nos dus minister president, pasobra bo tin cu acorda cu nos a goberna hopi den crisis, anto ora bo goberna den crisis a demostra cu bo a wanta e pais y bo a trece e pais bay dilanti awor, ke men bo mester ta hopi bon den e caso aki, mi ta duna e pecho af y mi ta kere di mi parti, di kabinet su parti, Nos tin un ròl hopi importante einan den Rijksministerraad, den e parti EU, asina, no solamente na Den Haag, nos tin hopi kontak ku gemeentes, provinsiesnan, institutonan, i esei ta parti, ami ta kere, ami ta positivo, ami si ta kere, e no ta bai ta fásil, pero ami ta kere ku Aruba ta bon posishoná. Sigur Minister, esaki ta e oportunidat pa Minister tambe prome ku nos konkluí, pasobra nos ta den luna di desèmber na e momentonan aki i Mas ku klaro desea pueblo di Aruba un dianan, felis dianan di fiesta. Prome ku minister ta bolbe bek pa Hulanda pa pasa e dianan na Hulanda. Sí, sí. Andrew, masha danki. Masha danki pa esaki pasobra bo mester, mi ta kontento ku mi ta na mi pais bek atrobe, bo mester na kas bek un rato, anto ku mi por ta tin e reunionnan. P'esei djakinana mi kier a gradisí bo persona, tambe Telearuba pa duna nos e oportunidat aki i djakinan tambe no Dus den nomber di Gabinete di Aruba, di Arubahuis, di di personal y staf cu nos ta desea bosonan y e pueblo di Aruba un un bon Pasco y un bon intercambio y cu Dios su poder nos ta habri aña un binti binti cuatro un beneficioso, bendiciona, pasobra Aruba merece esey. Sigur, masha danki Minister pa ta ei presente hunto cu nos awe y e palabranan ta igual di nos di Telaruba pa Minister. Hopi danki Andrew. Masha danki sigur televidente. Den momentonan aki nos ta bay pasa pa un break y aki rato nos tin mucho mas den internacional caminda tornado na Tennessee ta laga atras hopi daño y saldo di herido como tambe morto. Tur esaki y mas na caminda. Energia no konosé tempu. Energia no konosé dia ni anochi. Energia no ta bisti holoshi ni konta fabor. Energia ta wordo distribui cu pasion y tin e habilidad di haci cada dia mihor. Den momentonan bon y menos bon, energia ta ilumina y inspira nos. Awo, cera bo wowo, imagina kico Elmar ta representa, local, fuerte, sirbiendo incansablemente, un pilar di nos isla, un gran trahador. Un miembro di nos famia ku ta duna nos e regalo di pas, trankilidat, kalor i un motibo mas pa apresiá e energia ku ta uni nos. Felis Pasko i un aña nobo yená ku lus i amor ta e deseo di bo kompania lokal Elmar. Spera dede ta pasó esei? Pa kuminda si. Oh, trempan awe. Anto completo! Desayuno cu breakfast ta mesco, pero webo di Wendy's ta otro. Shete pa djesun sende. Miho breakfast Wendy's tin mes. Lelo lelo. Breakfast di Wendy's si ta miho cu di bo. Miho cu di bo. Wendy's, different inside and out. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. Y den nos segmento internacional, tornado na Tennessee ta laga varios morto y herido. Ademas, desde cu e guera entre Gaza y Israel a cuminsa, Diferente universidadnan di Merca a enfrenta varios critica pa maneho antisemista. Ademas, presidente elegi di Argentina, esta Javier Milei, ta asumi su cargo como presidente di Argentina y durante Expo Art Basel na Miami a presenta e diseño nobo di e Ducati Diavel. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Neighbors that I spoke with, this house right here, were told not salvageable. The one right next to it, you could see it is leaning, it is hanging on by a thread. 150 mile per hour winds. That's what the National Weather Service survey crews tells us. An EF3 tornado tearing through this street, taking homes, taking cars and lives right down here. Rogers says she was not home at the time of the tornado. The sound of a train is what she says her husband heard. He said he grabbed the toilet. We have two doors into the bathroom, and he's literally like this, both feet, his hands, and holding, grabbing to the toilet. Um, he said that the wind came and his feet were up in the air. After speaking with Rogers, when I told her the wind gust of that tornado, it was an emotional moment. NWS survey crews say this tornado in Clarksville, 600 yards in width. Comienza una nueva era en la Argentina con la presidencia de Javier Milei, un Javier Milei que ayer domingo asumió formalmente su cargo de presidente en una jornada extensa que comenzó con la jura en el Congreso y finalizó con una sesión de gala en el Teatro Colón junto con el resto de los invitados especiales que lo acompañaron. Hoy lunes se espera ya las primeras medidas y la atención sobre todo con el mercado, cómo reaccionará el mercado y la economía ante la asunción de Javier Milei. Hay expectativa también por saber si el nuevo presidente empieza a aplicar desde hoy lunes las medidas económicas o espera justamente para ver la reacción del mercado y ver la reacción también del dólar. Por la mañana se producirá la primera reunión de gabinete, esta reunión entre Javier Milei y sus nueve nuevos ministros. En un principio se especulaba con que iban a ser ocho, finalmente terminaron siendo nueve. Ayer también hubo polémica en torno a los nombramientos justamente de estos ministros porque no se terminó transmitiendo de manera oficial la señal y la firma y la jura de estos ministros, lo que causó cierta polémica y ciertas dudas de por qué el gobierno había decidido finalmente tomar esta decisión. Lo cierto es que hoy comienza entonces la nueva era en la Argentina, una nueva era de la mano de Javier Milei como presidente argentino. Desde el comienzo de la guerra de Israel contra Hamas, se han registrado varios incidentes antisemitas e islamófobos en algunas universidades de Estados Unidos. Los episodios llegaron hasta el Congreso, donde las rectoras de tres reconocidas universidades como Harvard y la Universidad de Pensilvania debieron responder a las preguntas de legisladores de la Cámara de Representantes sobre si se esforzaron o no lo suficiente para proteger a los estudiantes contra crímenes de odio. Llamar al genocidio de los judíos viola el código de conducta de la Universidad de Pensilvania en lo que respecta a la intimidación y el acoso, ¿sí o no? Puede ser acoso. La respuesta es sí. Y para la doctora Gay de Harvard, llamar al genocidio de judíos viola las reglas de intimidación y acoso de Harvard. ¿Sí o no? Puede ser, dependiendo del contexto. ¿Cuál contexto? Cuando es dirigido individualmente o dirigido a una persona. Varios donantes de las universidades y algunos políticos reaccionaron a las respuestas de las rectoras, solicitando sus renuncias, al tiempo que algunos suspendieron los donativos. Hasta el momento, las universidades no han tomado acción alguna. Las rectoras posteriormente condenaron los llamados a la violencia. No me centré, pero debería haberlo hecho, en el hecho irrefutable de que un llamado al genocidio del pueblo judío es un llamado a uno de los actos de violencia más terribles que un ser humano pueda perpetrar. Es malvado, simple y llanamente. Los presuntos casos de islamofobia ocurridos en universidades estadounidenses aún no han sido abordados por el Congreso. Sin embargo, la Cámara Baja ahora abrió una investigación sobre los entornos de aprendizaje y las políticas disciplinarias de Harvard, la Universidad de Pensilvania y el Instituto Tecnológico de Massachusetts. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. La Ducati Diavel para Bentley, una motocicleta construida sobre la inspiración de la Diavel V4, incorpora elementos característicos del exclusivo auto Bentley Batur. La fusión resultó en una moto elegante y robusta que atrae las miradas en el sur de Florida durante la feria de Art Basel. En todas partes, desde el frente de la pantalla que replica la imagen del capó del auto hasta las tomas de aire que replican el diseño de la parrilla, pasando por el asiento, los cobertores de los asientos dentro del auto y la rueda trasera, que es muy similar a la puerta de entrada también. Solo 500 ejemplares serán construidos de esta moto que presenta un modelo completamente nuevo. Sus líneas, que evocan al Bentley Mulliner, se unen con detalles únicos. Y como novedad, los propietarios podrán personalizar diversos elementos como el color del sillín, las pinzas de freno o las llantas, creando así una conexión única. Cada Diavel para Bentley, al igual que las Ducati de colección, vendrá con un certificado de autenticidad, así como un casco y una chaqueta de edición limitada. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. Y televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi, pero prome cu nos conclui, nos kier invita bo pa sigui den sintonia di Telearuba, pasobra djis aki Magia di Pasco ta continua y esaki ta cu Xiomara Ivo bibo for di Stellaris Casino. Asina mes, Jen, pues pasa un feliz anochi, keda den sintonia di Telearuba, te un otro ocasion.